Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang Constituency MAC Longbison Bey pen kedamtang Paipai niphai pho arni Rongkhang Constituency arlo kedo-an kekim kerang ponbom AWC JJM School along pen danglok prekjam adim along kahumri dam. MAC Longbison Bey amethang Rongkhang Constituency arlo kahumri dam ahut Rongkhang BJP Mondol Committee abudung atum pen chetongdunsi prekjam adim along kahumri padopon. Rongkhang alongri arlo kahumri adim lake prekjam adim along Anganwadi Center kekimbom adim, Jal Jeevan Mission pen danglok ke-ongdung adim along lang charidam. Halapu Satgaon Assamese LP School along setame kangthir-et kejun alang avarsai pen kedanglok desk, bench haihui setame kelang padoponsi Satgaon Hithi Pamjai ahem along kedamtang Paipai niphai pho arni karklipon amei along tame chetongdunsi Hithi Pamjai ahem kapamipon thuji aphan kelang padopon. Rongkhang Constituency arlo kachingthur asai amo ahavartin kapale thaiji aphan MAC Longbison Bey pen rat aphan aning pathe tekang. Dongmukak pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.